Fuck both of you fools, huh? Alright, bitch? Fuck both of you fools.
Hey.
Juki got the sauce, bitch. Is it a low dollar race or a high dollar race? Me? También aquí ponte, güey, ponte. Pero de gata, güey. Vámonos, güey. Te van a llevar, compa. Hey, inspector, get out the road. Get out the road. Danny. Salucita y eso. You're on my team, motherfucker. Hey, run Alexis. Run Alexis, bro. Run Alexis. Alexis. Go. Amarras el pinche zapato, compa. Hey, Danny versus Danny. Oh, yeah. Do it. Do it. Do it. Do it, güey. Do it. Sale, sale, dale, dale. Hey, look. Abre las nalgas, digo, las manos. ¡Agua, a la verga, morro! Todo de mí, se
He's spraying, bro. He's spraying. He's spraying. Sí, güey. Yeah, bro. ¡Corran ellos, güey! ¡Que corran ellos! Why he so mad, bro? ¡Vámonos! ¡Muévanse, muévanse! ¡Ábranse, ábranse! ¡Que se los llevan, que se los llevan! ¡Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va! ¡No! ¡What the fuck! Traction, no traction. Hey, hey, trucking it around too, projector. No, otra. Ya le gustó perder. Pero que saquen las mamalonas. No la tienen, no la tengo. I won't take it in Houston. No deja nomás la cabo. I'm going, bitch. I'm not talking for you. Como you way. Hey. Ahora mismo bien. No. Este güey. Any midget? No, we don't got midgets on our team yet. Mamalona, refacción. Look, Gantero just wants attention, look. I broke my right tire on my suspension. Look, Gantero's just trying to fucking get attention, bro. And they got everybody. Next. She ready. Chalo, they're the same size. Go. She said yeah. She said yeah, homie. Huh? Mamá, que le ponga la mano. ¡Abra casa! What the fuck? Hey, you switched lane, bro? Yeah, bro. You contest my lane. Bro, I smoked you. That's how bad it broke you. Ahí van. ¡Abra casa! ¡Woo! ¡Abra! ¡Woo! ¡Abra casa! ¡Woo! ¡Abra casa! Wait, who's that other imposter right there, bro? ¡Hey! ¡Woo! ¡Hey! What the fuck? ¡Abra casa! Ah, sácalo, güey, a la verga. ¡Chalo! ¡Woo! ¡Chalo!
abran cancha. Chalo, she's waiting for you, bro. Acá que se enfría el motor. Arre. Vámonos, otra de bolsa de billetes. Pinches manos ya andan bien, pinches. Mi puta mano ya nada más de Hasta que ganó. Amárrate el puto zapato. Gracias. Ah, Chalo. Rematch or what? Hey, play back. Oh, my goodness, bro. Play back. I got Danny. What's up, perro? Hey, no mames acá, dijeron mil, vámonos a la verga, no, like paper from Staples. It's a fucking, it's a hair, bro. 20, all right. Anybody else? 20, come on. Anybody? Oh, that shit got real. Hey, I got that in video. Get it out, homie. Alexis! Who's Alexis? Mi hermano. Buena michelada. Yo soy michelada Scarface. Ahora. Vamos a correr aquí. Abran cancha. Abran pista. Ahí está, güey. Está muy atrás, para atrás. A ver, para frente, güey. Para frente, ¿no, güey? Está muy lejos. Ahora sí. Esa es la canción. Márrate bien el zapato, no te vayas
Wow, he got you, bro. Got him. It changes the race. It changes the race. That was a close race, bro. That was a close race. That's worse. Así la gané. Listen, bro, I bet $40 and I get them back in the pocket. No, que recio. Hoy no. Que las trocas, putos. Ya te dije. Ya te dije. ¿Qué le dijiste? He's my Alexis. He's my... You want me to smoke him? Alexis versus Alexis. What the fuck? Hey, run your race with Alexis. Go. Hey, stupid. Go run him. No, hey, I want to do this. Wow, he got you, bro. Got him. It changes the race. It changes the race. That was a close race, bro. That was a close race. That's worse. Así la gané. Listen, bro, I bet $40 and I get them back in the pocket. No, que recio. Hoy no. Que las trocas, putos. Ya te dije. Ya te dije. ¿Qué le dijiste? He's my Alexis. He's my... You want me to smoke him? Alexis versus Alexis. What the fuck? Hey, run your race with Alexis. Go. Hey, stupid. Go run him. No, hey, I want to do this. Fuck that shit up. The insurance company's not gonna cover that. Valiste verga, tío.
¿Qué le dijeron que lo parquearan nomás? No mames, lo parquearon con mi burla, ni que fui yo. Ey, güey, aquel que están tocando, ¿quién es? Calacillo. Ah, no, aquí está el tal vez iba a quemar mi voz. Ya está la moto, güey. Ahí está. El compa Freddy quiere quemar. Es que toda la gente no sabe. No es para todos, viejo. Esta vida de bikers no es para todos, mi amor. Yeah, I seen it. And that was a cooler one too. Ahí va la cosa. We're still here. Look at all that rust. All that rust me agarró el huevo, bro. That shit was already cracking this. Yeah, güey. Hey, good thing it happened to me there. Not in the fucking fluid, dog. Would have killed myself, bro. If somebody can control it, Oh, yeah. I'm gonna talk. I really did it. Ramon, the ¿Y mi amiguito que les tuve que enseñar un poquillo? Pidimos un pendejo más de ver. Es que está bien caliente la llanta ya, güey. Pero mira, güey, cómo me quemé el... This corner, ¿no? Oh yeah, under the tail light. En las dos ahí mismo. Cuando agarra fuego, esa es la última en quemar. Cuando agarra fuego, esa es la última en quemar. Donde mismo. Hold on, let me. It's free, I'm not supposed to it. No trucking around, loco. Trucking around. Let's go. Vámonos, Reyes. ¡Esa raza de Las Vegas! Dice mejor a la niña de la ribera, la niña pura loquera, si marca el trabajo de rabo, se va a conocer. ¡Que salga mi raza! Aquí. ¡Listo! Primera vez que no pasa nada. Two hours later. ¡Jálale otra vez! Déjame meter esta. ¿Puedes, Gio? ¿Qué pasa? Un negro, por favor. ¿Puedes, Gio? ¿Qué pasa, negro?
La madre, Nico. Puto martillo.